Baba. Hey. Good morning, Baba. Good afternoon, even good night sef. Baba, you can even take any of the Whichever one you call, well, make it just be good. Okay, sir. Good morning. Good afternoon. Good night. Good night. All of them na the same thing. Good evening. Make it be good. Yes, sir. Baba, this bro said that one Baba is looking for me. Baba, please, I hope there is no problem. Adele, problem ke. I dey look for you. People come to me, they say president for 2019. And I say, of the young people I know, Dele is the most qualified. Eh? Baba? Me? President? President, the one wey be president, dey better pass you? You no hear say France get 39-year-old for president? Say that one, e better pass you, e old pass you? No, sir. Hey, correct! Hey, but wait o. Where I go see money to do all the whole campaign and everything? No, we no go spend money like drunken sailor. Like people dey spend money before. Only small money for administration of your campaign. That one we can get. Hey! That one we can get. You see, Dele, you have all the attributes that the young people of this country want in a president. Hey! Correct! Hey! Dele for president. Dele for president. Hey, but wait o. Dele, me, I go go out to campaign for you. Hey, Baba. Not only are we going to raise money, I go go out to campaign for you. Hey! Dele for president. Dele for president. Hey! Hey! Wait o. Which one be all this rain wey dey fall for my body now? Abi Baba, rain dey fall for your own body too? The thing wey dey fall for you, e dey fall for me. The thing wey no dey fall for you, no fall for me. This one, me and you dey for it together. We dey in it together, bro. Hey! Dele for president. Dele for president. Hey! Dele. Hey! President Dele. Yes, Baba. How does that sound? That sounds very, very excellent. President Dele. Thank you, sir. President Dele. My president. My Baba. My. Correct! Dele for president. Dele for president. Dele, wake up now. Dele. Dele, wake up, joor. Come get up. Make we go fetch water now. Hey! Where is he? Where is who? Baba. Which Baba? OBJ. Obasanjo. Dele, I bin don tell you. I bin don tell you. Buy coil, you don gree. Buy fleet, you don gree. Buy mosquito net, you don gree. See now. See now. Mosquito have give you malaria. Hey! My presidency! My presidential car! My presidential villa! Hey! Hey, Dele, look, sorry, eh? But this your condition, it have enter another thing, oh. See, we have to go to hospital now. Because this malaria have enter inside your blood, oh. They have to give you drip to flush everything out. See, let me tell you, eh? It is only two things that will happen now. Two things. One is either you send me back to go and meet Baba so that he can make me that president finish, or you go make me that president.